Nilip MSC constituency ke parlo Koilamati wopong asara rong along ke damtang jakhong poni phai kritroxiani Koilamati along drugs abuse lapen road safety pothak chirok tok ajai mega mai kideng pon labang so mai along Karbiang Long district police atum pen chepatu pi pon along VDP atum cherap chetodunsi chirok tok ajai meg deng pon lo labang so mai kang ni pon nang kok lake nona kai along drugs mati araki hormu ke chola pen motor gari ke veka tum pensi Jesemet apor pe pen honi ke photo do pik mati bad pik asomlo lasi lahai pen kachire megnangji pusi drugs abuse and road safety awareness amai ke paman pon Mayalong Koilamati VDP amai phu resi teron chunbang langkhang teron atum pensi mai chari pon lapen bang so long aprangsi chokihola police OC Ritupal Senchuwa aphan lamthia por piponsi drugs abuse and road safety aputhak lamthek klai dak pen than pachini pon Raki hormu ke chokiri matum penanga natum ke akhia da chepadoi lapo aphi ke kachonghua sai klempo adona ra batuma phanta manteng ka chipia hin avidepo apia potuma phan aning ke paduk asai lang nulo lasi chere nangji lapen kangri kang tang pen bike ke vek ke pang tang pen ta kisung ke photo dopi lasi kai ke ta limit tengsi motor ta vek nangchi puta osia hin pen ningje pon lapen adang dang kli ke vek atum setami seat belt chekok vek nangchi bike ke vek atum setami ke vek abang lapen aphi ka che thabduna bang setami khutuk mate helmet chikup pon vek nangchi kali lepotang te police atum pen arona teng pensi adai enponang kokpu pusi mayalong klartak pen than pachini te kanglo lapen aduntu halapu chokihola police station amai phu elison timong pen ke than pon ke kisung phophe ko kachire sikeni kali plote ke phomalom so kisu ni pharo ason mandet pu pusi ningje pon labang so mai along kachetong dun Koilamati area SDB Lawrence Teron Wopong asar arong asar Raj Teron Dhonira minti rong asar Sarding inti lapen kadu kawe bang thong kep so se chitong dun si mesen penjai mek pachun pon Koilamati pen Samson inti Karbiang Long live